ada kejadian horor gitu, lu pernah nggak ngalamin kejadian horor? Ya kayak sebagian orang sih pernah merasakan sih gitu, ada yang meninggal. Itu sekolahnya itu udah lama gitu. Lu cepet amat jalannya boy. Mohon maaf guys karena ini bocil kurang, maksudnya tuh belum terbiasa syuting ya. Lu pernah pengalaman horor lu apa? Oke, katanya nggak ada. Kalau gua, kita pernah ingat gak pas hujan di situ yang kita ada ngintip? Iya iya iya, benar benar. Kayak saat